kurang ganggu pak coba guys. Jadi oke diikat. Dikurung, diikat, dikurung, diikat. Nggak jelas lepas tuh pas orang aja. Bilangnya nggak jelas lepas tuh pas orang. Anu kayak senang banget. Iya. Iya. Dia tuh lepas orang. Nah. Lepasnya. Jaga jinak. Pasti menurut ketuanannya. Oh. Oh sambil putar piring buat Indi ini enak nih. Kasian masa nih. Pas banget. Wah, ikat bingung. Tapi batisnya diikat sama Arifai. Ikat batisnya itu kan Wandi. Jauh. Jauh di bawah. Buka dah, ini kita bagi tambur gitu.